Televidentenan bon nochi, bon bini den Power News. Nos ta yega te den boso hogar na Aruba, Bonaire y Corsou y sigur a traves di tur nos medianan social. Den nos titularnan di awe tin entre otro, Aruba Birdlife Conservation, dieseis area rond di nos isla ta kore peliger. Maritza Koolman, Mi tata tabata un proefkonijn di AZV. Gilfred Besaril, Sifra di desempleo bou nos hobennan ta alarmante. Noticia ta cuminsa awor. Dieseis área na Aruba ta na peliger. Gobièrnu di Aruba ta enfatisá pa yega na un Green Aruba, pero no ta pone atenshon na e destrukshon diario ku ta wòrdu hasí na nos naturalesa. 21 miembro di Parlamento a vota pro pa protehá e áreanan aki na aña 2013 i te ainda nada ta pasando tres aña despues. Aruba Birdlife Conservation tabata den contacto cu diferente hende pa sigui cu e proteccion di e dieseis areanan y Greg Peterson cu ta na cabes di e organisacion ta lamenta cu esaki te ainda no a concretisa. Bo tin diferente miembro di parlamento, diferente minister cu cu tin atencion pa esaki, pero e no a yega na un un eindproduct cu nos ta bisa nos a logra algo cune. Ainda e ta e ta zweef y e lugarnan ki Poko poko ta wòrdu destruí dor di e desaroyonan ku ta biniendo. Pero nos a purba sí. No tur kos nos ta purba, nos ta bai públiko kuné. Señor Greg Peterson ta enfatisá ku habrimentu di e ROP ofisialmente mester por na aña 2019. Ki bo ta wak awor ku lihé lihé e ta wòrdu habrí pa bai duna proyektonan ku eigentlik no nunka mester a haya e goedkeuring? Pa alsnog duna goedkeuring achteraf y cambia grondgebied, cambia natuurgebied pa yuda cierto desaroyo. E cos ki mester bay den un cierto procedura. Nos a wordo nos a wordo yama pa un meeting cu señor Eitjens cu a bin kinan pa haci un un verhaaltje tocante e ROP. Nos a keda hopi hopi desapunta den e verhaaltje di señor Eitjens. Ku eigenlijk nos a atrapá no tabata kontando nos tur e bèrdat diferente biaha den e meeting. Dus bo ta sinta un manipulashon hopi hopi fasioso den e meeting. Mi ta kere e ta kere ku tur hende di Aruba ta ménos inteligente i nos tur tin un weso den nos nanishi. Nos ta mal kontento ku lokual e ta bezig di hasi. E ta bai ta un desaster pa nos naturalesa, esei ta nos opinion. I banda di esei, henter e kos ki mester bai via un sierto prosedura, mester tin hele brede inspraak, no un quick fix, i esei tambe ta bai tuna su tuma su tempu. Si e kos ki pasa den tres kuater luna, esaki no ta no ta e manera korekto. E mester bai ful su kaminda i nos lo hasi nos bèst pa perkurá kualkier kos ku a habrí ku e mester bai su prosedura ful. Pa Aruba Birdlife Conservation e dieseis areanan aki ta den peliger, ya ku na Bubali ya kaba a kuminsá destruí loke Parlamento a vota pa reskatá. Ademas di esaki, tin e situashon na Savaneta tambe i tin miedo ku tin mas di e areanan aki ku lo por wòrdu afektá den un futuro serkano. Pa Power News, ami ta Stephanie Gravenhorst. Aruba Birdlife Conservation ta traha na bienestar di e conservacion di nos naturalesa y esey ta e meta tras di e insistencia pa gobierno tuma rienda di e situacion y para e destruccion. Maritza Koolman, yu di Miguel Koolman, awe ta relata su version di e echonan. Un caso tristo, unda su tata ta fayece den exterior sin por a haya yudansa di Aruba. Señor Koolman tabata sufri di problema di pulmon, un fibrose pashent. Esaki ta un enfermedad cu no tin cura, pero cu e cuido y tratamento adecua por biba hopi largo cune. Señor Koolman riba su mes a dicidi di bay Colombia pa busca su salud despues cu na Aruba AZV a mande Hulanda pa un second opinion, pero cu no a duna ningun resultado positivo. Ademas di esey, cada 2 luna tabata cambia su remedinan y te hasta a dune chemotherapie, siendo cu señor Koolman no tabata un pashent di cancer. Akinan señor Koolman a fada y despues cu dokter a duna ok a traves di un carta cu señor Koolman por bula pa Bogota, na su yegada cosnan a bay robes. Señor Koolman a bira malo y dokternan di Colombia a conseha su yiu muher Maritza pa hiba su tata bek Aruba mas pronto cu ta posibel y cu e no por bay den un avion normal, sino den un air ambulance. Akinan ta caminda nan a bati na porta di AZV y gobierno di Aruba. Mayoria hende sa caba na Aruba kico a pasa, cu el a bay, el a bira hopi malo, el a bira hopi malo y a bou nan. Y bo sa, den otro prensanan nan ta purba di mustra cu mi ta rabia cu AZV, pasobra AZV no a mand'é of AZV no ta esey ta loke ta loke mi ta protestando, ya. Nan ta purbando na bruha e esencia di mi protest. Loke mi ta protestando ta, pasobra mi sa cu nos a bay riba nos mes, ok. Loke mi ta protestando ta cu ora cu un hende di Aruba haya nan mes den un calamidad, ya, ami no por bay, unda mi ta bay yama? Ora cu mi a yega ya nan, dokternan a zundra mi. Nan a zundra, nan a zundra, nan a bisa, Ki mishi bo tata den avion? Mi a bisa, Si, pero e ta dokter a firma e carta cu mi tata ta apto pa bula, con tal cu e tin su. El a bisa mi, Hamas y nunca esey por ta no ta posibel. E dokter no por haci e cos ey, pasobra bo tata no por a subi un avion. Mi a bisa, Con por ta? El a bisa, Pasobra e Bogota su haltura, e haltura cu tin na Bogota, e por afect'el. Awel, mi a bisa, Awel, anos a confia Ku e loke dòkter a pone den e karta, atrobe bo ta konfia den e sistema di médiko di akinan. Anto despues pa ora ku kos bai robes, anto nan ta bin purba pone abo kome malu. Anto Renan dòkter a papia ku nos duidelik, dòkter a bisa nos bo, dòkter bisa mi señora saka bo tata fo'i Bogotá. Kada dia ku bo tata keda den Bogotá, e ta bai atras. Ami ta protestando pa e parti humano den e kaso aki. I hopi hende no ta komprondiendo esei. Nan ta tilda mi de bai den politika, ku ku mi ta hasiendo politika. Hamas i nunka mi no ta hasiendo politika. Ya. Ta mi mes, mi tata mes a kore pa kampaña pa Schwengel. Dus nan bo no bin tilda mi ku mi ta bai mep hasi desòrdu pasobra esei no ta bèrdat. Ya. Pero no ta pasobra ku mi ta ku mi tata a kore kampaña pa bo, anto mi ta bai keda mi boka será. Bo no a actua. P'esei mi ta bisa, si ti si tawata tata, mama di cualke minister y m'a bisa a minister Mervin Wyatt-Ras ese e president di staat, m'a bis'é ayera, si tawata tata of mama di cualke minister, mi ta sigur cu den 45 minuut e arambulance a yega busca e busca e persona. Mi tata a keda 12 dia, di 12 dia el a muri. Anto nan ta ta bisa mi ya nan, pero su gobierno a a bisa ke ta bai yuda, pasobra Mike Eman a prominti ke ta bai yuda, pero ni un yamada di telefon. Dus nos ta ta manda bisa nan kinan hasi algo, yama, bo sa, nan ta puntra mi ke cuando viene la ambulancia a buscarlo, ya. Nos ta vamos a trata de estabilisarlo, nan a bisa mi si ku e e riesgo den ambulance tambe t'ei. Dus e tin riesgo ku e por hasta fayesé. Pero dor ku mi tata a bisa ku asina mes e ke bini, anto mi ta bisa, si boso a saka boso man yud'ele na e momento ei, ya, lo no a pasa loke a pasa despues. Pasobra ki mishi boso tarda 12 dia, sikiera boso por a koy un telefon yama e hospital bisa nan boso kiko, nos ta den e proceso, bo sa nan kier garantia, e hospital ta kier manera un tipo di garantia y anos como famia bisa nan cu no warda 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 ta dado momento nan a cuminsa pensa cabo cu ta gaña nos ta gaña nan y mientras cu kinan nan tin cu warda riba e proceso cu nan pasobra el a bira manera un ora un manera di lening. Pasobra nos a bisa, si nos tin ku paga, nos ta paga bèk. Kon tal ku nan hasi lihé manda e ambulansia pa buska mi tata. Pa e tardansa ei, awe mi tata, nos no haña nada di dje mas. Awoki e ta, el a wòrdu kremá. El a wòrdu kremá pasobra ku, imaginá bo ku ni un entiero, ni un. Un velorio, ni respons, nada e pober no por a haña pasobra nan el a drenta den estado asina avansado di deskomposishon ku nan a mester a kreme, mester a kreme pasobra ora ku ami yega serka dje el a rementá kabes, rementá kaba, anto bo sa mi haña un duele den mi kurpa i un rabia hopi grandi, mi di ku mi ta bin Aruba i mi ta kere keda mi ta bisa e kos manera ke ta. Boso a nenga un e kos ki no mag pasa. Ami ta bisa den un pais ku bo ta gaba ku bo ta gaba tin plaka. Bo no bisa mi ku no tin plaka. Bo ta wak kuantu desaroyo tin rònt. Infrastruktura on top e ta bayendo. Anto bo ta nenga un rubiano yudansa. Aki no tin kuenta ku si e meneer a bai riba su mes òf e no a bai si riba su mes. Ya. E boso por a evit'é. Anto boso no a hasiele. Mientras ku nos a bisa boso yuda nos, nos ta paga bek. Ni asina, ni asina nan no a move un dede. Anto ayera ku mi skuchele den su rei di prensa bisa ku no ta tur loke e e yu e yu ta bisando ta bèrdat. Mi, bo sa mi ta bai keda keda den e parti ei pasobra kisas un dia lo mi topele na kualke kaminda. Pa mi mes puntr'é ta kua di parti nei no ta bèrdat. Pasobra ku si tin un un bèrdat ta ku nan a laga un un persona ku nan ta ta sa ku su bida ta ta dependé di esei. Anto bo no a saka un man yud'é. Ya. I nos komo famia ta hopi tristu p'esei, pasobra mi ta bisa, Niun rubiano no mag pasa asina. Niun rubiano. E no ta hecho, no tin hustifikashon. Ya. Sea ke el a bai ku seguro of e no a bai ku seguro, pero e bida, e bida ei bo no a balor'é. Anto, si, mi tabata amigo di Miguel, si. Anto esei ta loke a duel mi mas, pasobra e ta e promé hende ku nos a yama, pasobra ora ku tata mester di voto, si mi tata ta ta bon, Mi tata ta ta ègt yud'é. Anto ora ku den ora ku abo mester nesesitá, nos ta bati na bo porta pasobra abo tin e poder. Pasobra bo ta e minister. No tin no tin mas einan. Abo ta e minister, abo. Anto bra bo a mi ta bisa esei no no ta amistat. P'esei anos, ami komo famia i nos komo famia a mi ta nos a kibra nos konfiansa den e minister ei. Ami no ta konfi'é pasobra ku e ta gaña. Ya, i i asina bo no ta trata niun amigo. Ya, dus manera pueblo mes por wak e kon nan ta kanando, nan a bisa ku nan ta bai paga, nan ta den e proseso di paga i ku nos tin ku paga nan bèk. Ya, dor di esei nos ta bezig awor ku un rekaudoshon di fondo, ya, aki aya pa nos por haña e plaka bèk pa por paga e Paga gobierno bek e debe pasobra mi ta bisa ya su señora tambe ta hende grandi ta un werkster anto mi ta bisa con ah nos ta bay haci tur nos posibel pa nos por paga nan de las un cent chikito bek. Nos ta bay pa nos prome corte comercial, ora nos bin bek nos lo comparti cu bo mas informacion. No perde bo tempo ni malgasta placa. Bishita Automax Auto Parts, na unda bo ta haya tur sorto di parts pa pone bo auto den bon condicion, incluyendo car suspension, front axle, electric system y mucho mas y p'e marcanan mas renombra di mundo manera Hyundai, Honda, Toyota, Daewoo, Mitsubishi, Suzuki, Chevrolet y mucho mas. Pasa bishita nos na Shiribana na Paradera net dilanti di Big Bird Speelschool. Automax Auto Parts, e amigo numero uno di bo auto. Nature's Discount, e solushon pa bo nutrishon. Nature's Discount ta ofresé un variedat amplio di e último produktonan i di kalidat halto. Nature's Discount ta e mihó surtido di suplemento i produktonan natural, vitamina, mineral, yerba natural, kuminda orgániko i gluten free, suplemento pa baha peso, suplemento pa potensia seksual i sports nutrition. Nature's Discount na Palm Beach, Seru Blanku i Pos Chikito. Nature's Discount, bo kas di nutrishon kla pa sirbi bo mihó. Nos ta biba den diferente mundu. Den un mundu di video i potrèt pa kompartí momentonan inolvidabel. Otronan di kompartí storia pa orasnan largu ku amigonan ku ta leu fo'i kas. Otronan di hunga wega sin stòp te ora bo gana. Den un mundu di anochinan largu yená ku músika pa fiesta sin fin. I e mundu di aventura, hasi lokura i kompartí bo eksperensianan na kaminda. No ta importá kua ta bo mundu. Seter su paketenan di Postpaid You ta bo opshon ideal. Ku Seter Postpaid You bo tin tur kos den un solo bundel. Pasa na kualkier di nos teleshòpnan òf Seter Store i apliká. Seter. Creando conexion. Wara wara, como ke men tres Baconator? It's Baconator, mood detector. Ok, den ki mood ami ta awe? Con bo ta sinti awe? Dushi! Baconator cu ne! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na! Wendy's! Tambe nacho chipotle! Tur bo por pidi cu loaded fries! Sin pica, tiki pica, hopi pica, hopi pica! Con bo ta sinti awe? Dushi! Nacho chipotle! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue Na Wendy's. Baconator pasa mi sacudi. Wendy's. Manera señora Maritza Koolman a menciona, nan a haci entrega di un carta na gobierno, na gobernador, como tambe na presidente di parlamento. Señor Mervin Wyatt Ras a ricibi e famia di Miguel Koolman na parlamento unda a duna oido na e dolor di e famia pa cu loke a pasa. M'a invita e señora y m'a papia cune pasobra mi ta haya cu cualke ciudadano cu tin un of otro keho of un dolor, mi ta kere nos como representante di pueblo mester por atende cu esey y esey ta e nos tin cu duna tur hende un trato respetuoso y e ora en berdad m'a papia cu e señora y el a trece su puntonan padilanti y mi a dun'e un splicacion tambe cu unda cu nos di e comision di salud, ami mes tabata e presidente, nos a haci full un sondeo pasobra tabata tin diferente kehonan tambe ariba solidaridad, nos a haci full un sondeo y nos a manda puntonan tambe pa gobierno y unda cu eigenlijk e ta un asunto cu no por bisa cu e ta un asunto cu nos no ta pone atencion riba dje. Se nos tin ku bai sigui wak kiko mas por hasi. E ta asina si ku en bèrdat mi a skucha tambe deklarashon di gobièrnu, di minister, unda minister a duna splikashon di e kaso, su posishon tambe pakiko el a hèndel. Mi ta kontentu ku minister tambe lo bai entregá un keho kontra di e hospital, pasobra en bèrdat manera señor a duna mi e splikashon ku hospital a trat'é hopi hopi mahos, falta di rèspèt pa su persona i Su tata cu tabata malo y a fayece y en todo caso mi ta kere esey sigur y tambe gobierno a mustra ariba e protocol cu tin di AZV con pa manda pashentnan afo esey ta algo cu mi ta kere tambe cu gobierno mester bay y wak AZV tambe AZV mester bay duna splicacion mas tambe den pueblo pa nos hendenan ta sa Kiko ta spera bo ora bo bai afó i ku ora ku bo ta bai afó ku malesa e ta importante ku bo tin un seguro. Tur eseinan mi ta kere ku ta kosnan ku mester bin splikashon tambe, mas splikashon paso ACV ta duna esaki pero por ta tòg mas splikashon paso tin laga nos bin mi por imaginá mi por hinka mi mes den e un otro hende mi por Manera bo ta bisa bo tin empatia pa ora un doló di un un persona, di un yu especialmente, mi tame tabata yu, mi tame tabatin mi tata ora ta malo, mi mama ku mi tata i den momento ei bo ta hasi tur lokual ku ta posibel pa bo por salba nan i en bèrdat e ora pero tin sierto prosedura i reglanan e ora ku ta e ora ta impedí bo den hasi esei. Dus mi ta kontento si ku minister a come forward i duna su punto di bista. Di nos di Parlamento siguramente e carta a wòrdu ingeboekt. E carta ta bai na tur miembro di Parlamento. Tur miembro di Parlamento por trese nan preguntanan pa Gobierno, nan por reacciona riba esei. Nos tin nos formanan, nos procedura tambe con pa anda cune y esei lo bin tambe padilanti. Asina tambe e tempo ei cu tabata tin un manifestacion, ma tuma e manifestacion den nomber di Parlamento, mi ta acorda mi a wòrdu yama fo'i cas, pero door di griffie. Nor door di mi mes ta disidí ei fonan, pero door di griffie mi a wòrdu yamá ku tin hendenan nan a hasi un afsprak na parlamento e tempu ei, ma bin tuma e manifesto i nos a hasi wèrk van. Ke men den e sentido einan mi ta kere ku e ta nos tin sierto proseduranan di di kumpli kuné. Dus m'a keda hopi gradesido tambe ku e señora a bin i ku nos por a papia, mi por a skucha su banda di medaya i kiko ta su doló, kiko ta su preokupashon i mi ta deseá for di aki tambe famia hopi forsa ku e pèrdida di un ser di nan kerido tata. Na momento ku un persona kier bai den eksterior pa buska kuido médiko, lider di mep, Evelyn Wever-Croes, ta enfatisá ku e no ta fásil i ku ta mihor pa buska konseho i hasi un bon investigashon promé. Asta ku garantia di azv mester pens'é bon ya ku e ta un kaminda di krus. Ku bo bai mes ku tur e garantianan di azv, e ta un kamin di krus. E ta duru, e ta difísil i e ta kostoso, maske bo ta bai ku azv. Awor kòrda si bo no bai mes ku azv, e ta un kamin di krus hopi, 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 hopi largu. E ta un responsabilidat enorme ku bo ta tuma riba bo na e momento ku bo bai. Por ta bo ta bai ku un problema di kurason, bai un otro problema ayanan. Por ta bo bai simpelmente ku un problema di bo pia i bo bin ku un problema di kurason. Bo no sa kiko por pasa. Anto p'esei mi ke urgi tur hende promé ku disidí di bai, pens'é hopi hopi bon i papi'el e buska tur klase di konseho di esnan konserní. Personalmente m'a pasa den ora ku bo tin ku bai via Bogotá pa bo bai Cali òf Bucaramanga. E kos ei kasi pashèntnan no ta survive. Mi no ta komprondé kon AZV ta manda pashèntnan di kurason pa Bucaramanga òf pashèntnan hopi delikado pa Cali via Bogotá. Pasobra ora bo ta salud mes i ami a bai ku un yu pa problema i wowo i bista. Na kareda bo tin ku kore den aeropuerto pa bo logra bo buela. Awor kòrda si bo tin un tanki zuurstof ku bo òf bo tin un problema i kurason òf bo ta den ròlstul. E no ta fásil, e ta un kamin di krus. Awor ora bo disidí bai riba bo mes e ta mas pió. Ke men ban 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 tene e kos ki hopi hopi na serio promé ku nos disidí di hasiel. Awor, naturalmente, mi ta respetá i komprondé di hendenan ku ta den desesperashon ku no ta haya akinanan kontesta òf no ta satisfecho ku kontesta, ku ta bai den eksterior pa buska un otro opinion. Klaro ku mi ta komprondé. Mi a wak e tambe hopi di serka i ta algu ku mi a biba den. Sin embargo, laga nos kòrda sí ku ora algu asina pasa, nos mester ta bon prepará. Awor, mi a bisa esei. Pero mi ta bai un poko mas leu. Gobièrnu di Aruba tin e responsabilidat pa ku su yunan di tera. Paso si un gobièrnu no ta karga responsabilidat pa su yunan di tera, anto ken ta hasié? Dia tabata tin un boto ku a pèrdè entre Aruba ku Venezuela, gobièrnu a manda buska nan, paso ta yunan di tera. Ora bo tin un rubiano den eksterior ku ta malu, ku ta kasi muriendo, despues a fayesé, anto famia ta yora, implorá na gobièrnu pa yuda pa trese nan ser kerí bèk, komo gobièrnu bo tin ku hasié. Mi ta di un banda satisfecho di skucha Minister Schwengle su deklarashon ayera ku awor ta bai traha riba un protokòl. Naturalmente un poko lat, bo no ta trese señor Koolman bèk, ta bèrdat, pero e parti positivo ta ku Minister Schwengle ta pará na banda di esnan ku ta den sufrimentu kinan. Meskos ku mi a pidi djaluna, el a bin papia di dje ayera i e ta bai traha un protokòl. Pasobra tin plaka, tin fondonan den presupuesto pa e ministernan riba base humanitario atendé ku rubianonan den eksterior. Tin asta plaka pa ministernan paga ora personanan ku ta na Aruba ilegal, Ku Aruba ta paga nan gastonan na hospital ki nan Aruba. Awor bo ke bisa mi no tin plaka pa un rubiano por bin bek di Colombia pa Aruba na bida? Nos tin plaka ki nan Aruba pa nos yuda delaste un pais riba e mundo ki nan. Si ta pa Mike Eman e ta tur kaminda ta hasiendo ayuda humanitario. Pero bo no neglisha bo propio yunan di tera. Mi ta haya e inisiativa di Minister Schwengle pa bin ku un protokòl kon pa atende na e kasonan aki. Atrobe un poko lat, pero mi ta haya un bon inisiativa. Minister Schwengle por konta riba nos sosten riba esaki i mi ta spera ke bin pronto i desde Parlamento nos lo vigilá e proseso pa e protokòl aki bin hopi lihé. Nos ta bai pa nos siguiente korte komersial. Ora nos bin bek, Greg Cruz lo tin tur informashon di deporte pa bo den Power Sports. E promé steamer ku bo por tene den bo man ku tin e Karcher Cleaner Performance, diseñá pa limpiesa profundo di flur i superfisie. Rápidamente ta transformá e trabou duro di limpiesa usando nada otro ku awa. Esaki ta e manera apropiá pa hasi bo kas limpi. Buska di bo awe mes na Caribbean Fasteners. You keep playing where you shouldn't be playing. And you keep thinking that you'll never get burned. Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he knows you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. La petite robe noire, my new couture dress, Guerlain. Yes! Awo bo ta truth of bo ta dare? Dare. Awer mi ta dare bo, click riba VOD. Der abo tambe di kleka riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di binticuatro ora. Mi ta der bo tambe pa klek riba VOD. Setar. Creando conexion. Preview. Bon nochi, ami ta Greg Cruz, esaki ta informenan deportivo pa awe. Mark Bruin y Zoe Arends ta logra e titulo maximo den Inter Curaçao 2016. Atletanan di esgrima Kirslijn Jansen ku vários medaya di oro den e Dutch Caribbean Championship di esgrima na Kòrsou. Elton Tromp i Erolito Brown ámbos a logra tira un wega perfekto den Midnight Bowling lokal. Major League Baseball su playoff i e serinan ta interesante. Pa loke ta trata Inter Curaçao 2016, un bes mas Aruba luci durante Inter Curaçao 2016 den fin di siman tras di lomba Aruba su team di Jinete y Amazonia participa den Inter Curaçao 2016. E Inter Curaçao ta un competencia di cabaynan paso fino, aki e jinetenan di Amazona ta riba un bon nivel internacional. Mester bisa ku nos jinete i amazonenan hasi un tremendo presentashon na Kòrsou, unda dos partisipante di Aruba a logra konkistá e título máksimo. E hóben Zoe Arends a gana e título Mehor Amazonia diesinku, diesshete aña i Mark Bruin a gana e título Mehor Jinete 21, 24 aña. Siguiendo pa informe pa loke ta trata esgrima, atleta di esgrima Trislin Jansen ku varios medaya di oro den e Dutch Caribbean Championship di esgrima na Kòrsou. Den e siman tras di lomba, e Federashon di Esgrima na Kòrsou a organisá e Dutch Caribbean Championship entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Mester bisa ku Aruba a bai ku un delegashon i a batayá fuertemente. Aki Trislin Jansen ta keda sobresalí un bes mas den e kompetensia internashonal. E hóben Jansen a gana e medaya di oro den kategoria diesocho pa 20 aña. Un pabien na Trislin Jansen ku bo medaya di oro. Cambiando di informe pa loke ta trata bowling lokal, Elton Trompi i Rolito Brown ambos a logra tira un wega perfekto den Midnight Bowling. Ambos hungador ta tira 300 pins. Un perfect game nan ta yama esaki. Mester bisa ku no ta algu ku ta pasa tur dia. E mucha hòmbernan aki, Elton Tromp i Erolito Brown a logra esaki den Midnight Bowling siman ku a pasa. Nos di Power Sport sigur ta desea nan hopi hopi éksito pa loke ta trata bowling. I sigui asina guys, riba un bon kaminda, 300 no ta wega. Kambiando mi informe internashonal, nos ta sigui ku Major League Baseball. Toronto Blue Jays ta gana Cleveland Indians ku e skor di sinku pa unu i ta keda na bida den American League Championship Serie. Maske Cleveland ta lead e seri tres pa uno, Toronto lo por bons bek na kas i gana tres wega i bai ku e seri. Nos di Power Sports sigur lo sigui desaroyo aki di serka. I di otro banda nos tin National League Championship Serie unda ku Los Angeles Dodgers ta gana Chicago Cubs den e wega tres ku e skor di seis pa sero i ta lead e seri dos uno. Un palabra di pabien sigur na Eddie Dow, un die hard Dodgers fan. Ban wak kiko Dodgers por hasi i si Dodgers lo bai ku pa loke ta trata e National League Championship. Esaki ta tur pa loke ta trata deporte awenochi i ami ta Greg Cruz i esaki ta Power Sports! Hopi biaha clientenan di SVB ta reclama over di e servicio y facilidad di SVB. Director di SVB Edwin Jacobs ta splica algun desaroyo positivo rond di esaki cu pronto lo wordo haci pa mehora calidad di servicio na SVB. Nos wachtkamer ta chikito. E wachtkamer ku algun edifisio na Eagle a wòrdu traha den añanan ochenta, aña ochenta i un el a keda kla. E no ta sufisiente. Nos a ta den proseso awor pa a haya un pida tereno patras di SW ku nos falta i nos lo bai eliminá e trailersnan ku a wòrdu poní binti piko aña pasá pa den forma temporal pero ya ta binti piko aña kaba. Eliminá nan. I pa otro aña nos lo ke pone un un parti patras di e edificio akinan na Eagle kaminda nos lo ubi reubiká esnan ku ta den trailers den edificionan i nos ta bai traha dos wachtkamers mas serka i dos kamber di kontrol mas pa dòkter serka. Nos ta den e proseso tambe di buskando dòkter pa nos por amplia e servisio. Nos a kaba di kontratá dos. Persona di tera ku a studia den region, pero bo tin mester mas i nos nos ta bai ta trahando riba esei solamente ku eseinan ta riba termino medio bo lo mira e efektonan. Mientras tanto riba termino kortiko e ta ya nos ta nos ta keda ku e e e wachtkamersnan yen apesar mi tin ku bisa ku nos ta bai ku un sistema okinan tambe i nos ta bai sigui a profundis'é. Caminda ora cu e persona yega na SVB e haya su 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 number di e e e ke tin di pa cada camber bo ta haya un number no so anto riba e e e formulario e ke ta haya cu ta bisa cu bo ta number shete na camber cinco ta poni tambe ki ora nos ta verwachta den wachtkamer ke men por ta bo ta number diesdos ta bisa bo nos ta warda bo den wachtkamer desde nuebe ora y mei. Dus entre entre e ora ku bo a drenta pa nuebe ora i mei, bo no mester ta den wachtkamers. Dus ora kisas bo por bai, si bo ta biba serka, bo bai kas un rato, sosega bin bèk, òf bo por biaha tambe ta eskohé pa bai den outo un rato, sosega, anto despues drenta bèk nuebe ora i mei òf e ora ku ta poni ariba e ticket pa asina nos trata di kontrolá i no laga e wachtkamers yena. I nan tambe nos falta pa nos informá nos nos klientenan mas, pasobra hopi bia no ta konsiente di e Loke tin skibí ariba e e numero ku nan ta haya. Dios esaki ta plan esnan pa 2017 mi ta kalkulá. Esei no esaki ta implementá kaba. Esun aki ta implementá kaba pero loke ta trata konstrukshon si pa 2017 final di aña su verwagt di tene kla. SVB kier rekordá tur nan klientenan tambe ku nan a introdusí e sistema nobo kaba na unda bo por meld AO online. Pa hasi esaki por bishitá nan website svbaruba dot org. Ayera a tuma lugar e tratamento di apelacion den hoog beroep pa loke ta trata e caso contra e ciudadana Indra Stamper di e accidente automobilistico data dia 21 di maart na 2014 cu a resulta den morto di e ocupante Ashok Ramchandani. Abogado di Indra Stamper ta splika e ultimo desaroyonan rond di e kaso aki. Loke ku a wòrdu hasi awor aki na nan ta ku a bolbe skucha e testigonan ku a wòrdu skuchá den promé instansia e biaha kinan ku por ehèmpel mi persona presente pasobra usualmente ta polis ta esun ku ta skucha e testigonan. Loke tambe a bin nobo ta ku a pasa dor di e dosié médiko di mi kliente paso. E punto di vista di Ministerio Públiko semper tabata ku ya e no ta sufri di epilepsia, ta un storia ku bo sa bin kuné na último i ku nos no sa di djele. I a skucha testigonan ku nos no sa mes tabata eksistí. Dus polisnan ku a yega na promé instansia i ku no a duna un deklarashon promé, ku tambe por a bisa mas over di e sirkunstansianan pero tambe over di e situashon personal di señora Stamper. Anto esei ta speshal e promé polis ku tabata presente tabata bayendo trabou, dus e no a wòrdu yamá i ku ta eigenlijk e promé ku a purba di papia ku nele pa wak si e ta reakshoná. Si mi mester wak kon e kaso, kon e tratamentu dje kaso a bai ayera, segun mi e pregunta grandi no ta ni tanto si e ta sufri di un kondishon médiko, den e kaso kinan epilepsia, pero e preguntanan ku lo mester wòrdu kontestá ta si e por a stuur auto of si e tabata tin deber di stuur auto. Y nos contesta semper tabata ta cu in tegenstelling na Hulanda, Aruba no tin niun tipo di guia of beleid over di coremento di auto ni bou medicamento ni bou di ni si bo ta sufri di epilepsia of otro malesa croniconan. Pensa na hendenan cu tin problema cu curason cu tambe por haya nan mes envolvi. Pero nos lo mester spera wak ta kico ta bay pasa dia shete di november. Loke a pasa ta grandi. Mi ke men mi kliente nunka lo tabata kier pa un persona fayesé dor di dor di su dor di su malesa no. Mientras tanto mi kliente a bira mama di di un mucha muhé masha dushi mes. Dus esaki ta stroba bo mi ke men bo ke sigui ku bo ke sigui ku bo bida pero konstantemente e ta bin back up i esei ta bin tambe ku memorianan ku bo ta purbando di move on. Keda ku nos, nos ta bai kumpli ku un otro korte komersial. Ora nos ta bèk nos tin mas informashon pa bo. CMB ta duna bo un man pa kumpra, mehorá i biba den bo propio hogar. Ku e hipoteka inovativo ku ta laga bo kumpra un kas eksistente na bo alkanse, remodelá i drenta pa biba aden den ménos tempu i na un interes atraktivo di 6%. Bishitá nos online calculator na cmb.loans ku fasilidat di pre-aplikashon instantáneo, realisá bo meta di tin un hogar propio i un futuro finansiero mas sólido. Kumpra, mehorá, biba ku bo banko amigo, CMB. Digicel ta ofresé e último modelo di Samsung Galaxy J5 grátis! Awor ku e pakete di Hybrid pa solamente shen florin pa luna por disfrutá di e modelo espetakular aki. Ademas, risibí sinku gigabyte di data i bintisinku florin di krédito. Oferta ta válido tanten ku tin den stòk. Bishitá un di nos tiendanan awe mes. Digicel. Nos ta meimei di luna di òktober kaba i Parlamento ta preparando pa sigui ku e tratamentu di diferente reunion. Entre nan lo trata e presupuesto di e ministerionan di gobièrnu. Parlamentario Chris Dammers ta elaborá riba e diferente reunionnan pendiente. Ta asina aki ku ya nos a haña e presupuesto pa lokual ta e ministerionan di gobièrnu pa aña 2017. Parlamento a trata esaki kaba den un komishon sentral. Tur e frakshonnan ta drùk bezig e dianan aki ta buskando mas informashon. Mañan t'e dia. kaminda nos tin ku entregá e preguntanan dia 18 ta awe, ta e dia ku nos tin ku entregá e preguntanan na Griffie, pa esakinan wòrdu verwerk i wòrdu vastgesteld den un verslag ku lo bai gobièrnu. Una bes ku esaki ta kla ku e bai gobièrnu pa ku ban bisa un dia 20 nei, nos ta verwagt ku pa fin di luna, komienso di luna nos por haña e nota naar aanleiding van het verslag. E ora nos por yama e reunion públiko pa trata e presupuesto di pais 2017 den komienso di luna di novèmber kaminda esaki ta planeá, kaminda nos lo ta hopi promé ku fin di aña. Konhuntamente ku e presupuesto di pais 2017, tambe nos lo ta hañando fin di e siman aki, komienso di otro siman, e kuentanan anual di aña 2015. Esaki tambe nos tin ku bisa e ora i bo por bisa ku bo tin bo sifranan ku bo a sera aña pasá i bo tin e presupuesto di e aña aki i bo tin presupuesto di otro aña kaminda ku e parlamentarionan sigur lo por hasi un bon análisis, un bon inventarisashon di e situashon finansiero. Anto bra banda di esaki tambe nos tin pending pa sera aña 2016 gobièrnu lo ta mandando Raad van Advies òf la yega kaba e presupuesto suportorio kaminda ku e kambionan pa ku e ahustashonnan pa lokual ta aña 2016 lo tambe ta na kaminda ku nos por trata esakinan. Nos tin ku komprondé ku desde ku a firma e akuerdo ku Citgo, nos por wak ku tin diferente entradanan tambe ku lokual e e último akuerdo ku a firma ku Valero, e dosnan aki tin sierto entradanan ku lo mester bai bin pa pais Aruba. Nos tin e lease agreement, e parti di impuesto, e fondo di medio ambiente di Valero, e settlement fee ku ta riba un 54 mion si mi no ta herá i belastingnan pendiente ku ta un suma di 28 mion, kual ta sumanan tur ku mester wòrdu verwerk den e begroting supertorio di aña 2016. Kedando riba e tópiko di tratamentu di presupuesto, parlamentario Guilfred Besaril ta bisa ku den memoria van toelichting ta mira ku gobièrnu ta akseptá ku e sifra di desempleo bou di nos hóbennan ta alarmante. I mas importante, no por mira ningun kaminda kiko gobièrnu kier hasi pa ubiká e hóbennan aki, ni tampoko e impakto ku e oumento di edat di penshun a hasi pa e merkado laboral di nos hóbennan. Pa fraccion di mep esaki sigur lo ta un di e puntonan importante cu lo wordo treci dilanti durante di tratamento di e presupuesto. Manera a anuncia siman pasa, e siman aki Stichting Reclassering ta celebra 55 aña di existencia y nan ta haci esaki den gran forma dor di introduci nan website na unda Aruba por siña conoce mas di e trabou cu ta wordo desplega den e fundacion aki. Ta asina ku awe ta nos ta kontento ku nos por lansa nos website nobo. Un website kaminda boso tur hende lo por subi i sigui tur e kosnan ku Reclassering ta bai bin ku nan den futuro, tur e trabounan, nan lo por mira tur e trabounan ku Reclassering ta hasiendo. Tambe nos ta bai tin un Facebook page ku Meskos boso lo por sigui volg tur e inovashonnan ku Reclassering ta bezig kuné. Ta asina ku nos ke pone un tiki enfoke riba e Double Up 55, kaminda nos ta duna un ekstendé un petishon na pueblo pa yuda nos rekoudá fondo, no solamente durante e siman aki, pero tambe durante e temporada te december 2016, paso e intencion ta pa nos recauda 100.000 florin pa yuda cu e proyectonan cu nos ta bay tin andando. Mane nos a bisa caba, lo ta bay ta mane supervision electronico, lo ta bay tin sex offenders programanan pa nos concientisa e hobennan y e adultonan con riba nan comportacion. Nos ta bai tin tambe e programa ambulante pa hóbennan ku ta usa droga pa pone enfoke riba e peligernan di esei i e konsekuensianan di esaki. Dus e Hup naar de Volgende 55 ta no solamente komersiantenan lo haña un karta ku nos ta pidi pa donashon di mínimo 500 florin, Pero nos ta bai parti kartanan tambe na pueblo en general ku nos ta haña ku nos tambe tin ku involukrá den e yudansa pa kombatí kriminalidat akinan na Aruba. Anto e kartanan lo bai na e hogarnan, nan lo wòrdu repartí i trankil boso por lesa kiko e intenshon ta I ku boso lo por duna boso sosten, aunke ta tiki sèn, boso lo por yuda i aportá i sinti ku boso tambe ta yudando pa kombatí kriminalidat na Aruba. Riba e website bo ta haña informashon di e fundashon mes, e diferente departamentonan, informashon tokante e diferente proyektonan ku nos tini. Anto tin un página tambe den kual tin preguntanan ku mayornan òf hendenan ku haña nan mes den problema ku hustisia nan Eigenlijk por lo general nan ta hasi na nos. Por ehèmpel, si mi yu kai sera kiko kiko mi tin ku hasi, den e wèpsait ta haña informashon di esei. Tambe kon pa haña un abogado liber i kon pa haña un reclasseringsrapport. Dus na momento ku subi e wèppage ta haña e ta www.reclasseringaruba dòt com anto ta haña hopi informashon di e fundashon mes. Riba e Facebook, e Facebook ta Stichting Reclassering Aruba, ta haña informashon, ta por follow nos di e diferente proyektonan, ya ku nos ta eksistí 55 aña pero e konosementu di nos fundashon ta hopi abou. Nos a introdusí e Facebook page pa asina hendenan tòg por wòrdu informá riba un base regular di nos proyektonan, kiko nos ta, e programanan ku nos ta draai, kon e resultadonan ta. I asina por ta un tiki mas involved den e trabounan ku nos ta hasiendo. Ta momento pa nos sigui ku nos ultimo korte komersial. Ora nos bin bek nos ta trese pa bo notisia internashonal. I'm about to reclaim the city. This is only half of the memory. It's just part of the path that you never see. I feel like I'm the last of a legacy. Like I'm out running the past. These walls could talk, they would sing to me. The title best ever got a ring to me. When it's too true, you know it ain't pretty. I'm about to reclaim the city. No pena mas den auto bieu. Paso na Aruba ki caminda nan ta leu. Porque damas ta pia Cumpra auto nobo yen di alegria Cu e interes di mas miho di mas miho Pago mensual ta esun di mas abao Paga den seis aña bek Cu 6% so di interes Orale! Benefisiá di e tarifanan di roaming mas abou ku Roam Like Your Home ora bo ta biahando pa Merka, Hulanda, Karibe òf Latinoamerika riba e ret di Digicel. Pa aktivá, marka strea 153 hash di bo selular ora bo ta na Aruba òf ora bo yega bo destinashon. Klientenan prepaid ta paga dies florin pa dies dia, klientenan postpaid ta paga 25 florin pa 30 dia. Ku Roam Like Your Home tur yamada risibí ta grátis i surf pa solamente 50 dollar cent pa megabyte. Pa mas informashon di Roam Like Your Home bishitá digicelaruba.com. I got it. Kompania elektróniko Samsung a bende un mion Galaxy Note 7 despues ku rònt mundu e telefon aki misteriosamente a kuminsá eksplotá i sende na kandela. Samsung a remplasá mayoria di nan ku unu nobo i asina mes e mesun situashon tabata sigui pasa. Na e momento ei Samsung a stòp e benta i fabrikashon di e Galaxy Note 7 por kompleto. Esaki a kousa ku afó awor Federal Aviation Administration ofisialmente a anunsiá ku ta prohibí pa trese un di e telefonnan aki a bordo ora di biaha. Pasaheronan ku wòrdu gará lo por haya un but grandi òf wòrdu enkarselá pa dies aña. Video game lovers prepara pa sinti un tiki nostalgia. Nintendo a release e NES y NES Classics Video Game Console pa tur esunnan cu a haya su falta. NES ta bin programa cu 30 wega, incluyendo esun clasico y mas gusta manera Super Mario Bros. Y mester menciona cu hasta e control ta mescos cu esun original y bo ta simpelmente conect'e via HDMI na bo television. Pa e console retro aki cu lo ta manera un biahe bek den tempo, el a costa bo nada mas 60 dollar. Esaki tabata tur pa awe djamars 19 di òktober. Pa tur esnan aki na Aruba, Boneiru i na Kòrsou, bonochi. Ami ta Julissa Margarita, te mañan den otro edishon di Power News. Kuida bo kurpa, kuida su manda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba e kaminda korekto. Te otro biaha!